Fatma ile konuşacak mısın? Yani şarttan vazgeçmesini isteyecek misin? Bilmiyorum. Hadi diyelim ki şarttan vazgeçti. Buraları satıp parasını alıp İstanbul'a döneceğiz. Ama Ama annemin evini yüzüstü bırakırsam, yani başka birine satarsam, bu onun hatırasına saygısızlık olmayacak mı? yani burada kalsak da değişecek bir şey yok. Yani tamam, bunu söylemekten utanıyorum ama maddi durumumuzun farkındasındır. Evet, farkındayım. İkimiz de çalışmıyoruz. Köşede paramız da yok. Yani o ev nasıl tadile edilir diye düşündüm. Yani kredi almadan imkansız. Ama şu anda otelin ödemesi, arabanın masrafı... Ben emekli maaşınla bütün bunların altından kalkamam. Doğru, haklısın. Evet. Bak Gonca Gül'üm, seni anlıyorum. Ya ben ister miyim annenin yadigarı heder olsun gitsin? Aman, her şey çok aniden oldu. Yani bilemedik ne olduğunu. Bak, o burada yaşıyor. O her daim bizimle. Şimdi diyelim ki o eve sahip çıktık ama masrafının altından kalkamayız. O evin bir kapısını bile ben emekli maaşımla zor onarırım. Hayal kurmaya gerek yok. Yani hesap ortada. Evet. Doğru söylüyorsun. Hayalini kuran kurmuş zaten. Dediğin gibi biz daha bir tek kapısına bile güç yetiremezken onlar evin planını çizmişler bile. Kim çizmiş? Kimden bahsediyorsun sen? Boş ver. Çayını soracak. Aynen öyle oldu vallahi. Vah kine vah. Ya tam buralarda kalmaya karar vereceği zamandı ya. Bu çok fena oldu Toprak. Peki sen ona demedin mi? Yani benim o evde gözüm yoktur. Çizdimi beraber yaparız. Sonra sen rahat rahat geçer otursun buna demedin mi? Dinlemedi ki. Sen de ne diye ortalarda bırakırsın ki o kağıtları? Ortalık yerde bırakmadım Fatma Hanım. Ofisteydi. Nereden bulmuş o zaman bu kız? Gonca'nın yanında bir tane avukat var ya, Ha. Arda. Adam resmen girmiş ofisime, çalmış çizimleri. Hı. O oğlan benim hiç gözüm tutmadıydı bilin mi? Yani kötü bir insan değildir ama onda böyle bir acayiplik var. Böyle bir kendine hakim olamıyor, mukayyet ol. Öyle bir şeyler o oğlan. Aman. Fatma Ana, benim şöyle bir niyetim var. Gonca'nın annesinden kalan ev var ya. Ben orayı şöyle bir derleyip toparlamak istiyorum. Yani bahçesiydi, temizliğiydi, elektriği, suyu. Elimden ne geliyorsa yapmak istiyorum. En azından şöyle oturulabilir bir hale getirmek istiyorum. Sen Gonca için mi yapacaksın bunları? Hı. İstemeden kırdım Gonca'yı. Yani dinlemiyor da beni. Madem derdimi, niyetimi anlatamıyorum ona, bari ispat edeyim dedim. Çok iyi düşünmüşsün. Ne zaman yapacaksın bu işleri? Buradan çıkar çıkmaz. Bu gece başlıyorum. Bak, ah benim gülümserim. Elleri böyle elimde. O evde can verdi, geçti gitti. Çok mu yakındınız Gonca'nın annesiyle? Etli tırnak gibiydik biz. Ah, o evin dili olsa da konuşuverse, dile geliverse. Artık o evin yeniden yaşaması gerekiyor. Müsaaden var mı Fatma Ana? Müsaade senindir toprağım. Bismillah deyip başlayıverin. İşiniz gücünüz rast geçsin. Baba, biliyorsun elimde avucumda birikmişim yok. Seni de şimdi böyle istemeden ağır bir yükün altına sokmak istemiyorum. Onun için dönelim İstanbul'a. Dönelim. Dönelim, en doğrusu bu. Görünüşe bakılırsa zaten başka da çaremiz yok. Yarın sabah erkenden yola çıkarız.
Ben de o zaman sabah bir Fatma'nın yanına gideyim. Kararımı söyleyeyim ona. Bana çok yardımcı oldu. Tamam, al. Ay, arabayla git. Ha? Kolay olur senin için. 40 yılın başı bir şans güldü yüzümüze demiştim. Meğer annemin hatırasına bile sahip çıkmak ne kadar zormuş. Ah be kızım. Senin burada kalıp yaşaman mümkün değil ya. Senin evinde, işin de İstanbul'da. Şimdi döndükten sonra yeni bir iş bulursun. Kaldığın yerden de devam edersin. Bundan sonra hiçbir şey kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Yeniden sıfırdan başlayacağım her şeye.